cofio ar y pryd oedd yn boenus ofnadw. O'n i wedi cael gwersi yn yr ysgol am sut oedd y mislif yn gweithio, ond o'n i byth wedi cael unrhyw wybodaeth am sut oedd e fod i deimlo. Felly o'n i jyst yn cymryd bod yn un o'r pethau oedd yn digwydd unwaith y mis. Oedd y mislif i wastad yn reit drwm, so o'n i'n mynd trwy tywels mislif fel y boi, a o'n i jyst yn meddwl, wythnos y mis yw e, mae'n un o'r pethau yna. Mae'r mislif yn rhywbeth sy'n effeithio ar bob math o'r gweddau ar dy fywyd i. Ti'n mewn poen, ond mae fe hefyd yn effeithio ti'n feddyliol. O ran yn ffrindiau, o'n i'n ffrindio'n un yn gwneud esgusodio, o'n i'n beidio gweld nhw achos o'n i'n mynd gymaint o boen, o'n i'n ofyn bod fi'n mynd i weidi mor drwm, bod fi'n mynd i offer newid yn illad i a phethau. So, rhai ohonyn nhw yn dweud bod fi'n fflaky a bod fi'n canslo munud ola. Ond achos bod fi'n ddim yn edrych yn dost, oedd e fel bod nhw ddim yn deall falle, ar y pryd o'n i'n ifanc efe, bod nhw ddim yn deall faint o'n i yn dioddef. Ar y pryd, o'n i ddim hyd yn oed i clywed am endometriosis pan o'n i'n ifanc, a fi wedi gorfod wneud lot o'r gwaith ymchwil am hwnna fi hun, achos dyw'r wybodaeth ddim ar gael yn hawdd i bobl. Dyw pobl ddim yn ymwybodol ohono fe. A o'n i fai bod yng nghefnither i wedi gweithio fi, yng nghefnither i si lot o fancach na fi yn gweud, I think you've got endometriosis. Sa'n credu byddwn i byth wedi ystyried y peth. Felly os o'n i ddim yn gwybod amdano fe, i fod yn deg oedd ddim disgwyl i neb arall o bod amdano fe. Ges i driniaeth reit, wel, gohega, really, pan ti'n meddwl. Ond pan ddihunes i o'r driniaeth, oedd e fel bod fi'n person gwahanol. Nes i benderfynu ar y rollercoaster yma wedi bod arno fe, bod fi'n mynd i drial troi profiad sydd wedi bod yn reit negyddol a reit negatif, neu trial troi rhywbeth, mewn i profiad mwy positif. A rannu fy siwrne i ar fy nghymru Instagram i o'r enw Endo a Ni, lle fi wedi ceisio sefydlu cymuned o bobl sy'n dioddef ddim jyst o endometriosis, ond o broblemau gyda'i mislif. Pe bawn ni yn gorfod siarad gyda fy hun yn y fanca, fi'n credu byddwn ni bendant yn gweud paid â amed y hunan, a paid â amed y symptomau di achos maen nhw yn ddilys. Paid y gadael i farn unrhyw un arall lliwio sut ti'n teimlo, a bydd yn ddewr a cadw i frwydro. I fi, Cymru sy'n falch o'r mislif yw Cymru lle does neb ofn trafod y mislif yn agored a bod nhw'n teimlo'n gyfforddus yn wneud hynny.